Detente un segundo y piensa en esto. Respiramos gracias a las plantas. Las plantas son nuestra principal fuente de energía. Nos proporcionan alimento, Cobijo, combustible. y productos de papel. Tengamos más conciencia de cuidar de los árboles, teniendo en cuenta que cada semilla que plantamos es un acto de esperanza para un suelo fructífero y un futuro próspero. Dios me lo bendiga. Hasta la próxima. Botánica Life Global, tu canal para la vuelta.